musician son Diddy comes to mishing mga diklaw taga sumdon na koya po alaw nito September ni som parugzana khan Manhattan na manani kumsam nga palimi Diddy hiyan po na new atok noal may FBI te hiyan Diddy himanin rawrel tu maa ati iswa zong por anido na ni he bawruak hi ain mun na aray to viaw Diddy hi po ani na engim mo zat vangaman ani tangengi ni kumlam khan kesi chuan Diddy laka lo suit alaw file dai to ani kha khati lai khan Milarte news sa po kesi na pu na chungchang hi kan lo ti chuak to khata chang khan Diddy chunga enge thengang ti in tun hun hi kan lo ngak ru reu to tun chum video hian Diddy aman ani chaudan kha kan thlir let le zet photanga ti chuan case kal zel dante milar shang innam noi dante kan en hau chau zel tura be sayang Diddy lawyerin courthouse pon lama statement na siam hi ihan en phot te ang a lawyer chuan heti hian a soya he thil hi tu marwa man lok sa ani lawa Diddy hi US attorney's office in surrender turin akala ti chuan ni zan khan mananita ti in magdeu main Diddy hian a in surrender don ti hi asesa ang riaw maya tholeni tura an ngai la hin thodan ni zoka anita thung chu chuan raman lok sa ati ang viau na Diddy hi alo jin bodai pal hlau thuwa anman ma ta jok ani thei thau mai Britney Spears po conservatorship ani khan anramalo chwa san an hlawa wangin anman ma pha to ani kha Diddy hi manani ma khan Manhattan na zalen takin aleng chwaka fence te bia in hun nuam taka manga hemizan hian Diddy hi a om mun nget New York ai ma in Manhattan na a om hian a hlim mel zokin alang nge ani September ni som paruk thojan zana manani ma Diddy an kholaya offense tenen lim taka anin chonlai video hi TMZ hian alo nei khiawa he video hi Diddy hotel man ani ma dakar chan vevelami ani lawyer khan engia soi ilo en let le lok te ang khamitai khan Diddy bula hun ka manga aphorin ahlima ain ring to khle bok anuna chawna ama chon to chin dang ang bokin he thil po hi ama chonani Diddy hian poya khoilo pu ani na hian poi soi lawani ti in lawyer swana soya a lawyer tu soi hi tu po in makkan ti vekang kan chen na khovela shanwang emni doni Diddy hian poi tam tak a khoi ti chu tu po in kan shevekinarin oma chuti laya poi soi lawani lola ti chu anna athok chave ngai sak photang Diddy lawyer chuan pu ani na tur hi kan shialom indictment mumia lo po in dan lawa sum don na te sex trafficking ti ani don ti kan chethiam sa ngal March tha Diddy in dapani khan hetiang hi kan lo be se sa diam to thil swal ti tu te ti dan lo ang takin Diddy chu ama du thu nge hin New York po akal to New York khan ko ti dan phung thata ka zomin a om mai ani ti in asoibok he lawyer hian inti fela tum lutuk te po ni ma na baka hetiang han soingam tu hian tunge mo ani chia le nom nok thian fai tu wa ain ngai te po angalom lawyer chuan ni Diddy hian a thei top choin a beilet vedon ti hi thil chiang sa ania a ukil kani na angin keipo in be na hun da irei tak ma se ara cho ero du om tak ka be sei tlatani cho azalen ani theina turin ka thane zong ka mang nge yang ti in ala soi cheu bok mitam tak be sei dan chuan Diddy hian hun engi mo chen chu jail bangte zut veren ron se thil thar te po atonga nga karma te po niang chu ti chuan mithar ni in lo chuak ta jok sila athil ti swala in scenery ru tak ang chi te po anei ve ma na ti in an lo thlir ani he lawyer Mark hi tunge ani chia I han en vele lok te ang engwang Diddy thawang hauna em nge ani eng lawyer chia nge ani Mark hian high profile boy na tam taka nu alo nu chia to ti kan mu theya marketing company group founder Kid Reni rakhe sa te khan adin sakpa hi kumsa ni som pariata trafficking le racketeering pu ania kumza som ni tang tur le $1 million khat zet choi tur shem na pe kani bok nima sela hetianga case chaklo pui hian Diddy hi achan chwa thei ain ring me unge moni ruk na thu boy chen khat adin sakto boka hetia en kwa zoi po hian Diddy ukil hi mitha tak ani chu arin om ta hau lau mai
ti chuan Diddy kha offense te nen anin kom hlim lai TMZ in apholang kan ti ani kha video alang pali te hian hlimmel an pusang loma Diddy po in phur takin midang achibai lop lopa anui hak hak bokani mel jail alu ma a ahlim top na te po ani mai thaya mase jail chunga hian anlo du in celebrity ani chunsom thawangem ti chungai to tham takani manani madar kar tamlo te a Diddy hi kholaya afapa Christian Kingdoms nen New York kholaya an leng lai tha lak sak ania kongsira mishing kalna a kalin midang te chu an bia a tha te po an lak puibok hetia kholai an fan nu hian man anita ani Diddy hi tuna hian poi khoina thuk taka pu ania under seal anti khera a omzia chu man thei tur hian engfin fia na nge an nei soi cho ani ri lo ti na ani chu federal investigation ti ania narcotics trafficking te po atel kan ti to kha ati swa zong zong hi phor chwa vekani chuan arab thak kan ti via win arin omani prosecutor in press meet ma a hetiang hian Diddy pu ani dan a chair chwaka poi khoina lian tham tak pathuma Diddy hi pu ani te ka puanga racketeering conspiracy te sex trafficking le no chizor na thila ramri kan chung thuwa te pu ani na hi kumsang ni paria ta changa tun hun inkar thlengani a komchian victims te hi a abuse awawa ti sathila ateloi bok alar na mangchangka yin athil ti hi thupani pu ani na dangle a chuan zon komchian dan lawa sumdon na akal pui boka athunwaya omsum don na pakhata chuan heng sex trafficking ti luina na thok chor luite thamna le thudik khlia khu na te atelani komchian ti luina le vauna nen victims te hi anor luya mipat me chet na manga sumlak lu nan victim mi pa tam tak amanga hengzinga engi moza churam repona athonani pu ani dan chuan komchian adu anga thila kal lavin tharuma tho china victim te hi tisa real rule tongkama abuse zuin free cops ti a asum don na anor loichin komchian na thinrimin bungrua apet chiama victims te chu ansama thamin anuk chin bok ti in Diddy lawyer khan intifel takin en ula minman theina turin keima ni nge hin New York kan ron pan hi ol samte in min chwale ru ati ni perina langta abik takin New York ka chutiang chu thil theiani lawang New York hi chu dan ken ko lama hian an khau far maya ol samte chuan an en liamin an chwa mai don hau lo hei hi Diddy le afa paleng kwa lai thala kani a asira no pangdu om zet hi chu afapa ani lawania kan mu ang hian man ato madar kar liam ta a khan in ring tok zetin aleng kwala US attorney Damiel Williams hian New York ka Southern District atangin Diddy hi anpu na awangin man ani ti atar langani Beverly Hills le Miami a ina te anlo dap to kha kan la sia anga nima sela ama hi New York ka man ani ta dei te hian atinga inom zual tlat athil nei te kha state dang thu nei na hnuaya om ani tlata ma se tile te ang he thila hi chuan state issue lam ani to don lo ni in alanga a lawyer hian Diddy hi michafam kim ani hau lo na a miswale ro ani lo ati a Diddy hian investigation a thop tha ema New York ka ama nge ain lan non ani ati boka Diddy chu thuwa oi mai idi mang u anti abe se te po ani ma na kan she to bik ter si lo alandan chuan Diddy an pu na hi pek som pakhat lai ani mela jury tan chuan na atam ve du khopang le engpo ni se Diddy sum don na hian thil swal lian tak tak trafficking forced labor kidnap arson bribery le obstruction of justice tia pu ani kan ti to kha ti chuan Diddy man ani ta ka hian mitam tak chuan comment an nu chha tuinai lo le a Diddy chau hian atwar don lo milar idu tak tak an lo langang ti te jela atan nuwa a omdan tur om ang mipat me chat na lam hoi che dan moi lo tak tak alemada chwa ani noi mai bok engpo ni se Diddy case le kai noi thu thar ronda chau zel kan tu manga Milarte news sa nge hian min lo chang le chep don nia